Ahu tugiire kuhikira aha ishomero eri omuri Masheruka Town Council, disiturikiti n'Eshema tushangire eishomero rya Bright Age Day and Boarding Primary School omuri Masheruka barikwesiimira ebibigire omu bigyezo ahu abeegi 39 baizire omu idaara ry'okubanza, 6 baizire omu idaara rya kabiri baahwayo. Nkozire aggregates mwenda, kindetiire nakora gye n'okukunda abashomesa bangye n'okukunda Ruhanga. Nsiima Ruhanga munonga ahabw'okushanga ngu eishomero eri akarituteeraho kandi yaatuteeraho dayirekita murungi, yaatuteeraho abazaire barungi, yaatuteeraho abashomesa barungi. Emwe, ekinkubanza kukora n'okusiima Ruhanga ahabw'okunyamba okukora first grade, then nkasiima abashomesa. Kindetsire nakora ten aggregates, mbe nintiina Ruhanga, mukorera, mushaba ngu ampe amaani nkore gye ebigyezo byangye. Omwaka oguhweire ogw'enkumiibiri-abiri-n'eshatu, eishomero niryo rimwe rya Bright Age Day and Boarding Primary School bakakora gye okwetooroora disiturikiti yoona. Akooryo nikaahi? Tinkakugira ngu nikaahi kwiha eky'okubanza n'okwebembeza Ruhanga. Eky'okubanza Bright Age nitutiina Ruhanga munonga, eki turikuza kukora kyona n'okubanza twashaba Ruhanga ngu atukwase kandi tubaase kukikora kirugemu. So okutiina Ruhanga, abaana baitu kutiina Ruhanga n'eky'okubanza kureetera abaana basinga gye munonga. Zire gye munonga abaana boona bahikire abaana 45 abu twahandiikiise, abaana 39 baizire omu grade y'okubanza, abaana 6 bonka nibo bari omu grade ya kabiri baahwayo. Omuganda obu tukuburayo ebiro bikye abeegi omu butongore bakagaruka omu mashomero ab'omwaka 2025, abazaire mwashabwa okwongyera amaani omu kuteekateekyera abaana baanyu. Hati eishomero ryaba ritaine micwe, hati omwana naabaasa kutunga na diguri kwonka ateganise ensi yoona. N'ahabw'ekyo omwana ahu waamuta, omu ishomero ahu waamuta nikimanyisa kihango. Tumwebaze Geoffrey, mukuru w'eishomero rya Nyakaijo Senior Secondary School, eishomero rya gavumenti ahu omuri Murambara naagira ngu n'obujunaanizibwa bw'omuzaire kumanya ahu omwana we hati ashemereire kuba naashomera. Abazaire mutebeekanise abeegi kuhuumurika, mubarondere fiizi. Ku oraagibaasa ogishashure omu bwijwire yoona ehweireyo. Kwonka ekyo ku kiraakureme oshashuraho kimwe kya kabiri. Kandi ekyo ku kiraakureme, gyenda aha ishomero oteise na adiminisitureshoni oreebe oku murashashurane school fees kwonka omwana abe yaatandika aha izooba ry'okubanza. Nk'abanyakaijo nambwenu imwe mwija, nitwija kwija nituteereza omu ofiisi nitureeba n'oku barashashura school fees. Niinyenda nkushabe nk'omuzaire ogaaniirire omwana aha kirooto kye. Ekirooto ekyo okihikiirize orikumureeta aha ishomero eizooba ry'okubanza kandi orikumuheereza n'ebyetengo ebi arikwetaaga. Abandi bakuru b'amashomero bo baashaba abeegi nabo okweteekateeka. Omwana w'essomero manya omwaka ntandise ngenze mu kibiina kipya naye neeteseteese ntya omwaka gwonna ogwa 2025? So bagira ngu okuhumurika n'okubanza humurikiraho orebekye ngu wahakana n'abandi kandi wabaasa kwihayo grades ezi orikwenda. Omu butongore kurugiirira minisitule y'eby'obwegyese ah'amashomero nago kugaruka okuhumuruka ahabw'etaamu y'okubanza ebiro bishatu by'okwezi kw'okubanza omu mwaka 2025 kandi bo abeegi abwa siniya y'okubanza ab'omwaka 2025 aba nabo kuhumuruka ebiro 17 by'okwezi kwa kabiri omu mwaka 2025.